nombre es Daniela Calero Mosquera, soy ingeniera agrícola y como joven investigador llevé a cabo la propuesta de investigación Análisis de la rodabilidad y erosividad como un instrumento para el manejo de suelos cultivados con piña MD2 en el departamento del Valle del Cauca. El presente estudio se llevó a cabo en el marco de dos objetivos específicos. El primero, evaluar la rodabilidad del suelo en función de sus características edáficas, y el segundo, evaluar diferentes modelos para determinar la erosividad de la lluvia. Ambos objetivos se desarrollaron en los municipios de Idagua, Restrepo, Viges y La Cumbre, dado que estadísticamente son los sitios con mayor área sembrada y mayor producción en el Valle del Cauca. Metodológicamente, para el desarrollo del primer objetivo se realizaron muestras de suelo. Sus análisis físicos y químicos fueron utilizados para el cálculo de la rodabilidad, teniendo en cuenta la ecuación universal de pérdida de suelo, conocido por sus siglas en inglés como USMIL, por lo que se consideró realizar un ajuste al modelo para que pudiera ser utilizado en los principales municipios productores de piña. Dado lo anterior, es necesario conducir nuevas investigaciones que permitan determinar los efectos potenciales de estas variables que puedan conllevar a la erosión hídrica y a la aparición de cárcavas, muchas de las cuales ya se han evidenciado en la región. En esta investigación se evaluaron dos factores importantes para la pérdida del suelo por erosión. El primero es la rodabilidad del suelo, el cual indica la susceptibilidad de este a ser desprendido, y el segundo la erosividad de la lluvia, que hace referencia a la agresividad de las precipitaciones o a la capacidad potencial que tiene la lluvia para erosionar el suelo. El conocimiento de la distribución espacial de estos dos factores es fundamental para la zonificación y planificación del uso y manejo del suelo, que a su vez es un criterio que permite conocer si existen las condiciones para el desarrollo adecuado de cultivos y así evitar pérdidas de suelo por erosión.